Tere FC Fauna! Mängite FC Otepääga 5-1 kaotusesse. Kuidas kommenteerite? Kehv mäng meie poolt. Teine poolaeg. Väravaht väsis selgelt. Nii, aga kuulsin ka, et teie keskkaitse oli piisavalt madalal. Ei, meie keskkaitse oli just väga kõrgel. Väga kõrgel just? Jaa, lükkasid tema taha ja ütleme, suusapoisid jooksid sinna sellise selgelt sprinterliku uisusammuga ja lahendasid ära. Aga mis on järgmise aasta plaanid? Jätkata jalgpalliga, meeskonnal, tervikuna. Keegi lahkub, keegi tuleb juurde, ei tea veel. Kindlasti, mõlemad. Mõlemad? Jaa. Aga aitäh teile, kena mängu eest.